דער אייבערשטער זאל העלפן, מ'איז דבוק אין אייבערשטן, ברוך השם מ'האט געמאכט גרינגער אין ארץ ישראל אביסל, מ'הייבט שוין מער אן אביסל צו עפענען שילן, מקוואות וכו', דער אייבערשטער זאל העלפן, מיר האבן דאך שוין גערעדט פון דעם ביי די שיעור נעכטן, מ'האט שוין פארדעם דערמאנט אז ביי גבורה שבגבורה גייט ווערן נמתק, מ'האט שוין גערעדט וכו' פארוואס, אבער דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע ברוך השם, ברוך השם אז ס'איז טאקע אזוי געווארן, הייבט אן צו ווערן נמתק, און דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל ווערן נמתק אין די גאנצע וועלט און ס'זאל באמת ווערן נמתק. כ'האב נאכנישט קיין השגות. ליידער ליידער האבן שוין אין כלל ישראל געצאלט אסאך כפרות, מ'דאנקט טאקע דעם אייבערשטן רוב מענטשן, רוב מענטשן גייען עס אריבער, און אבער ברוך השם ליידער ליידער האט מען געצאלט אסאך קרבנות פאר דעם, דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין גענוג. יעצט איז די זכות פון צדיקים, נעכטן איז געווען די צאנזער רב'ס יארצייט, ס'איז היינט איז די ברך משה'ס יארצייט, צאנזער רב'ס יארצייט קומט אויס ביי די ספירה פון תפארת שבגבורה, צאנזער רב האט געהאט א געוויסע ענין פון גבורה, אבער בעצם איז צאנזער רב געווען א ענין פון תפארת וואס איז געווען משולב פון געווען משולב פון חסד וגבורה, דאס איז די ענין פון תפארת דער שילוב פון חסד וגבורה, דער שורש ווייזט אז ס'איז געווען גבורה, אבער בעצם איז ער געווען א ענין פון תפארת א שילוב פון חסד וגבורה. וואס ווער ס'ווייסט ביים צאנזער רב איז דאס געווען די זאך וואס מצד אחד איז געווען די גרויסע אהבת השם און די גרויסע אהבת ישראל, מסירת נפש פארן אייבערשטן פאר יעדע סעיף קטן פון שולחן ערוך, און מסירת נפש פאר יעדער איד, און צאנזער רב האט זיך מוסר נפש געווען אפילו פאר פרייע מענטשן האט ער געפראוועט מופתים שלא כדרך הטבע, ס'איז פארקערט פאר היימישע מענטשן נישט אזוי שטארק, דווקא פאר פרייע מענטשן אריינצוברענגען די אמונה אלץ אין די בחינה פון אברהם אבינו, און מצד שני איז געווען די ענין פון גבורה טאקע וואס האט זיך געדארפט שלאגן פאר אידישקייט האט זיך געשלאגן, א אינטערעסאנטע הגדרה פונעם רבין קרעטשניפער רבי וואס האט אמאל געזאגט אז זייט דעם צאנזער רב איז נישט איז נישט געווען אזא איינער וואס וואו ס'איז געווען עפעס א פרצה זאגט ער אין יענע עק וועלט איז דאס געווען זיין געשעפט, זייט די צאנזער רב איז נישט געווען אזא איינער נאר דער סאטמאר רב. כאטשיג ס'איז געווען גענוג מונקאטשער וכו', אבער ווייזט אויס ווייזט אויס אז דער רבי האט אויך געהאלטן אז ווי ער האט ווי ער האט תוקף געווען אויף די גאנצע וועלט מיט די גאנצע דאס, איז דער סאטמאר רב געווען מיוחד וואס איז געווען אין די אלע ענינים פון צאנזער רב, וואס איז געווען מיוחד אין די דריי עמודים, תורה עבודה גמילות חסדים, און האט זיך געפילט אחראי אויף דעם כלל ישראל. ס'איז געווען נאך גדולי ישראל אבער ווייזט אויס געווען מיוחד. אסאך הרב שך האט זיך געפילט מיוחד, הרב שך האט זיך אויך געפילט אחראי אויף כלל ישראל, ליובאוויטשער רבי וכו', אבער ס'האט עפעס א געוויסער יחודיות. ליידער ליידער די יאר קען מען נישט זיין אויפן ציון, אבער מ'מאכט עס פון דערווייטענס. היינט איז די יארצייט פון זיין א אור אייניקל דער ברך משה, וואס איז געווען א וואס איז געווען דער גרעסטער רבי פון די וועלט, מיר האבן זוכה געווען צו אים קענען. און ער איז געווען א גרויסער תלמיד חכם, און זיין דאווענען איז געווען מורא'דיג בפרט ס'איז געקומען די הייליגע טעג און סתם אזוי אויכעט בהשתפכות הנפש, א איד וואס איז אריבער אסאך, און אלץ מיט א פשטות, ווי דער רב ר' משרע פלעגט זאגן אויף אים, אז ער איז דער זיידע ר' שלום לעזער'ל, מיט א תמימות, מיט א פשטות, א מורא'דיגע עניוות, עס איז גארנישט ביי זיך, גארנישט, און ער דארף נישט גארנישט, און איך האב אליין געזען אסאך ווען ער האט גענומען קוויטלעך, גענומען קוויטלעך ווען ער האט ווען ער האט זיך געזעגנט, האט מען געזען אז ער איז ממש נישט געווען דא, און ער האט זיך ממש מוסר נפש געווען, און האט געזען ברוח הקודש אין די קוויטלעך, און האט ממש געקאכט און געפלאקערט צו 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 קענען העלפן דעם מענטש. און איך האב, עס איז א מעשה וואס איך פארצייל עס יעדע יאר, אבער מען דארף עס פארציילן. א מעשה וואס איך האב עס אליין געהערט פון די מענטש, כ'וויל נישט זאגן קיין נאמען, א פעטער מיינער, וואס דער פעטער דער אייבערשטער זאל אויכעט העלפן זאל האבן ישועות און רפואות און נחת, איז דער פעטער האט א זון וואס היינט איז ער זייער א פיינער אינגערמאן, אפשר ער טוט אין קירוב אפשר אפילו, אבער דעמאלטס אין יארן צוריק אלס בחור איז ער איז האט ער געהאט א שוואכע תקופה, און און ער איז שוין געווארן אפילו א חתן מיט א זאך וואס ס'פאסט פאר אים זייער פיין, אבער עדיין האט ער ערגעץ געארבעט און האט געווארן שוין זייענדיג א חתן איז געווארן עפעס א קשר מיט עפעס א גוי'טע לא עלינו. און די גאנצע משפחה איז געווען אויסער זיך, און מ'איז געגאנגען מזכיר זיין ביי רבי הערשעלע ספינקער, ביים רבין קרעטשמער רבי וכו' וכו'. און ס'האט נישט געהאלפן, ס'האט אוודאי יא געהאלפן, אלעס גייט צוזאמען. אבער ביז ס'איז געווען אפשר פאר ראש השנה צו ווען, כ'ווייס נישט ווען ס'איז געווען, איז ער אריין צום רבין ברך משה מיט א קוויטל. און ער האט א שטוב מיט קינדער, עפעס א צען בנים, און אלע זענען מיטגעקומען מיט די ווייב מיט די קינדער, חוץ דער בחור יוחנן. ער איז נישט געקומען ווייל ער האט זיך נעבעך געדרייט מיט די שיקצע. און דער ברך משה האט אים נישט געקענט בכלל. און ברך משה ליינט די קוויטל ביז ער קומט אן צו יוחנן, פרעגט ער וואו איז יוחנן? ווייזט משה גבאי דארט אויף איינע פון די בחורים דאס איז יוחנן, אזוי האט ער געמיינט, ער האט זיי אויך נישט געקענט, א גאנצע שורה מיט בנים. זאגט דער רבי דאס איז נישט יוחנן, וואו איז יוחנן? האט ער דאך נעבעך געזען אז דער רבי זעט, האט ער זיך צעוויינט און פארציילט וואו ער איז דארט השם ישמרינו. זאגט דער רבי ברענג אים שוין אהער. זאגט ער ער וועט נישט וועלן, איך ווייס, זאגט ער אים פרוביר. האט ער אים אריינגעקלינגען, ס'איז דאך אפילו נישט געווען די פעלעפאנס דעמאלטס, וואס איז געווען די ביפער דעמאלטס, האט ער אים אריינגעקלינגען איך בין דא ביים רעבן און דער רבי רופט דיר. שוין, האט ער דאך נישט געהאט קיין ברירה, איז ער געקומען. דער רבי האט זיך פארשפארט מיט אים א לאנגע צייט, און דער רבי האט געוויינט פאר אים ווי פאר א קינד. איך וויל זאגן, איך וויל נישט רעדן דאס, אבער דאס איז געווען די ריכטיגע מנהיגי ישראל, אפילו ווען איינער איז שוין געווען אין שאול תחתית, האט מען אים נישט מחנך געווען מיט פעטש, מען האט אים מחנך געווען מיט וויינען, מיט אהבה. דאס ווייס איך איז געווען דער רב ר' משה אריה, איז געווען א בחור וואס איז געווען השם ישמרינו, דער רב האט געוויינט פאר אים, און דאס און דאס האט אים געהאלפן. און דאס ווייס איך ביים רבין קרעטשמער רבי אויך, אויך א, איז אויך געווען אזא מעשה מיט א בחור השם ישמרינו. בקיצור דער רבי האט געוויינט פאר אים, און די טרערן דאס האט אים טאקע באנומען, און ער זאגט ער איז מוכן אפצוהאקן מיט איר, און כדי, ווי זאגט דער בארדיטשובער דער רמב"ן די עד שתחפץ, אז מ'דארף גלייך מאכן עפעס א מעשה, און וואס איז געווען די מעשה, האט אוועקגעגעבן די ביפער, האט אוועקגעגעבן די ביפער פארן רבין, וואס מיט די ביפער דארט איז געווען די קשר, ברגע ער האט נישט קיין ביפער האט ער נישט קיין וועג ווי צו האבן קשר מיט איר. דער רבי איז געווען, דער רבי איז געווען מורא'דיג צופרידן, און ווי ווייט דער רבי האט עס שפעטער באגלייט עד הסוף, ס'איז געווען, און שפעטער איז געווען שבת שירה ביים טיש, ס'איז דאך געווען א גרויסער עולם, ער פלעגט נישט, ער פלעגט אמאל אריינקומען, ער וואוינט אין וויליאמסבורג, ער האט זיך געדרייט אין ספינקא מער, און ער איז אריינגעקומען שבת שירה צום טיש, ער איז געשטאנען פון אונטן, קיינער האט נישט געקוקט אויף אים, לכאורה האט אים דער רבי נישט געקענט נאר פון נאר דאס, און דער רבי ביי די פירות ווינקעט אים דער רבי, דער רבי ווינקעט אים, ווינקעט אים ער זאל ארויפקומען. איז קיינעם נישט איינגעפאלן, אים אליין איז נישט איינגעפאלן, ס'איז קיינעם נישט איינגעפאלן אז מ'מיינט אים, מ'האט געמיינט אז מ'מיינט דעם שיינער איד, אדער יענער שיינער איד, אדער אדער יענער תלמיד חכם, יענער עושר, און משה גבאי שרייט משה, יענקל, חאצקל, און דער רבי זאגט נישט ניין ניין, יענעם יענעם דארט, ביז מיין פעטער האט געמיינט, ביז מיין פעטער האט טאקע געכאפט אז מ'מיינט אים, דאס איז קיינעם נישט איינגעפאלן אז מ'מיינט אים, א פשוט'ער מענטש, ער מאכט נישט גארנישט פון זיך. און ער איז צוגעקומען זאגט דער רבי יא יא אים מיין איך, און דער רבי האט געדענקט שוין אריבער אפאר חדשים, וואס מאכט יוחנן? בקיצור, און שפעטער פאר די חתונה איז אריינגעקומען יוחנן אליין, און דער רבי האט זיך אראפגעלאזט צו אים, און האט אים געפרעגט כל מיני קלות קשות, און דער רבי האט אים געענטפערט יעדע זאך לפי זיין ענין, ער האט געפרעגט, ער האט דעמאלטס נישט געגאנגען קיין בארד אפילו, און ער האט געפרעגט דעם רבין ווער ס'ווייסט די הויזן איז די מאנדזשעט איז געווען א נייע זאך, עס איז געווען א מאדערנע זאך. היינט איז געווארן פארקערט, די חסידישע אידן גייען די מאנדזשעטן, און די מאדערנערע גייען אזוי אן קיין מאנדזשעט. איז ער האט אויך געוואלט גיין אזוי אן קיין מאנדזשעט, האט ער געפרעגט דעם רעבן וועגן דעם. זאגט אים דער רבי באלעבאטיש אזוי, ס'איז בעסער מיט א מאנדזשעט, אז שפעטער ס'ווערט אויסגעריבן אדער וואס, איז זאגט ער קענסטו עס אראפנעמען. און שפעטער האט ער געפרעגט וואס טוט זיך ביי די חופה, אז די כלה איז געווען אביסל א מאדערנערע, זי איז געווען א ערליכע, אבער זי וויל נישט ער זאל גיין מיט א קיטל. צו ער זאל זיך שטעלן אויף דעם. זאגט אים דער רבי זייער מסביר אויפן שיינעם אופן אז ס'האט נישט קיין טעם אז זי גייט ווייס און איך גיי נישט ווייס, ס'האט נישט קיין טעם אז זי גייט ווייס און דו גייסט נישט ווייס. אזוי האט ער טאקע מסביר געווען אויפן שיינעם אופן האט זי פארשטאנען, איך בין טאקע געווען ביי די חופה, האט זי פארשטאנען אז ער דארף אויך גיין אנגעטון מיט א קיטל. און ברוך השם שפעטער האט ער ממש ממש תשובה געטון און אנגעטון א שטריימל, און ווי אזוי ער מאכט זיך בתשובה אנדערע אויך, אבער דאס איז געווען א אפענע רוח הקודש פון רבין, און נישט נאר די רוח הקודש נאר די מסירת נפש און האט עס באגלייט ביזן סוף. זכותם פון די צדיקים, טאקע די עיקר פונעם רבן של ישראל סבא קדישא איש אלוקים צאנזער רב, און טאקע אויך פון דעם גרויסן רבין דער גרויסער מנהיג ישראל דער ברך משה וואס האט זיך מוסר נפש געווען ארויסצונעמען אידן פון שאול תחתית און צו זיי העלפן ברוחניות ובגשמיות וואס אלעס פון די יסודות פונעם צאנזער רב מיט די אלע צדיקים איז זכות פון צדיקים יגן עלינו זאל שוין ניצל ווערן פון די אלע צרות, מ'זאל ארויסגיין פון שאול תחתית אויפן גוטן אופן. ס'זאל נמשך ווערן השפעות טובות פאר אידישע קינדער, פאר אידישע קינדער בזה ובבא. און דער אייבערשטער העלפן טאקע אויכעט פאר די אלע די אלע אייניקלעך פון צאנזער רב, וואס דאס איז טאקע די סאטמאר רביס מיט די צאנזער רביס וכו', וואס זיי באלייכטן כלל ישראל, אז זאלן טאקע נישט אוועק גיין פון דעם דרך און אלעס אויפן דרך פון צאנזער רב, פון מסירות נפש פאר יעדע סעיף קטן אין שולחן ערוך, און מסירות נפש פאר יעדע מנהג ישראל. מיר האבן דאך אויך זוכה געווען צו זיך דרייען ביים רב רבי משה אריה וואס איז געווען כל כולו צאנז, ווי ער האט גענומען פון זיין גרויסן זיידן נאסוידער רב וואס איז געווען די גאנצע זאך צאנז, ממש אויפן סיסטעם פון צאנזער רב אינגאנצן. און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע דער ברך משה'ס קינדער יעדער איינער וואס פירט, קודם כל זיין זון חנני' יום טוב, חנני' יום טוב בן פעסיל לאה, וואס דארף האבן גרויס רחמים ס'זאל זיין ישועות שלא כדרך הטבע, און און די אלע קינדער דארט, און בפרט די צוויי גרויסע קינדער די מנהיגי ישראל, זאלן קענען פירן, יעדער איינער דארף דאך אלעס האבן, יעדער איינער זאל קענען פירן אויף זיין אופן, דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות. מיר זאגן דא אביסל ווייטער אין קדושת לוי. קדושת לוי איז דאך מסוגל אויף א ענין פון המתקת הדינים. מ'רעדט דאך יעצט די וואך פון גבורה. דער בארדיטשובער זאגט דא ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות, זאגט ער א גאנצע זאך אז וואס ס'ווערט געברענגט אין ספרים אז דאס די מ'האט שוין גערעדט פון דעם די ידוע תדע דאס וואס די אבות האבן געוואוסט וואס ס'גייט זיין און זיי האבן שוין געהאט צער איז דאס שוין געווען נחשב א חלק פון די גלות, דא זאגט ער שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, מיט די מחשבה פון די אבות הקדושים איז לעשות איז שוין געווען כאילו ס'איז געווען. נאר דא עפעס אביסל אינטערעסאנט אין קדושת לוי וואס איז צריך ביאור, כ'האב זיך אסאך געמוטשעט צו כ'האב זיך אסאך געמוטשעט אסאך געמוטשעט צו דאס פארשטיין, און אפשר האב איך עפעס משיג געווען. דער בארדיטשובער זאגט אזוי, וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים, משה רבינו שיקט א משלחת פאר מלך אדום, און ער פארציילט אים דארט אין די ענינים וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים. ווער איז געווען דער מלאך? ס'איז דאך געווען הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. און פשוט רש"י זאגט הנביאים נקראים מלאכים, אז משה רבינו זאגט אויף זיך אז ער איז א מלאך. טאקע והאיש משה עניו מאוד, אבער ס'קומט צו מלך אדום, דארט דארף זיין ויגבה לבו בדרכי השם, קעגן דעם מלך אדום, קעגן דעם מלך אדום, קעגן דעם מלך אדום, קעגן דעם מלך אדום בין איך א מלאך. אבער על כל פנים דער בארדיטשובער זאגט אזוי, אז ס'איז דא צוויי סארט הנהגות. ס'איז דא א הנהגה וואס דער אייבערשטער מאכט אז ער מכניע די אומות, די אומות זאלן די אומות זאלן אויך מסכים זיין, זיי לאזן אפ זייער בחירה און זיי ווערן נכנע, דער הנהגה הייסט פון דער הנהגה הייסט פון אייבערשטן אליין, אבער ס'איז דא א הנהגה אז די אומות ווערן נישט נכנע, זיי לאזן נישט אפ זייער בחירה, אבער דער אייבערשטער פרעגט זיי נישט. הייסט לאמיר זאגן, דער אייבערשטער וואלט ווען געקענט אין מצרים מאכן, אן פרעגן פרעה, ער כאפט אן די אידן און ער נעמט זיי ארויס. אזא ווען דער אייבערשטער מאכט ווען אזוי, זאגט דער בארדיטשובער דאס הייסט הנהגה, דאס הייסט הנהגה על ידי מלאך. אבער ווען הייסט הנהגה פון אייבערשטן אליין א גרויסע התגלות אז דער אייבערשטער אליין קומט אראפ, אז ניין, דער אייבערשטער האט עס דירעקט געמאכט דורך, איך זאג עס בתוספות ביאור, אבער דאס איז די יסודות פון בארדיטשובער, דער אייבערשטער האט געוואלט פרעה אליין זאל ווערן נכנע און זיי זאלן ארויסשיקן די אידן, דער אייבערשטער דארף עס נישט, אבער ווייל דאס איז דאס איז די בחינה פון על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, אז זיי אליין ווערן נכנע. און ממילא האט דער אייבערשטער געמאכט אויף דעם אופן כאילו ער איז געגאנגען פרעגן, ער איז זיך געגאנגען בעטן ביי זיי, און כדי ס'זאל זיין נישט על ידי מלאך, נאר על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. איז אויב אזוי, איז וואס הייסט וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים? ס'איז דאך נישט געווען על ידי מלאך, לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף, אלא על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, וואס דער הסבר פון דעם איז דער בארדיטשובער מסביר וואס דאס מיינט. דער אמת איז, מען זעט אין די תורה ווען די אידן גייען אריין אויף ארץ ישראל, עס טוט זיך א גאנצע וויכוח פון אייבערשטן מיט משה רבינו, וואס דער אייבערשטער וויל ס'זאל זיין על ידי מלאך, און משה און משה רבינו עקשנ'ט זיך ניין, ער וויל עס זאל אויך זיין אזוי ווי יציאת מצרים על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. למעשה וויאזוי ס'איז געווען באמת איז נישט קלאר, אפיציעל האט דער אייבערשטער מסכים געווען, אבער פון דעמאלטס איז נאך געווען כל מיני זאכן וואס איז נאך אריבער, דאס איז נאך געווען פאר די מרגלים, שפעטער נאך געווען די מרגלים, איז דאס יא געווען מלובש בדרך הטבע, וואס איז שוין נישט קלאר צו ס'איז טאקע געווען על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, צו ס'קען יא זיין אז ס'איז באמת בסופו של דבר איז עס יא געווען על ידי מלאך, ווי דער אייבערשטער האט געוואוסט אז די אידן, אז ס'איז בעסער פאר די אידן אזוי. מ'קען נישט גיין צו הויעך. למעשה זעהט מען שוין, האבן שוין גערעדט פון דעם, אז אנהייב אין פרשת משפטים, וואס נאך אפילו געווען פאר די עגל, האט שוין דער אייבערשטער אויך געזאגט הנה אנכי שולח מלאך לפניך, און דארט האט זיך משה רבינו נישט געדינגען אפילו, ווייל ער האט פארשטאנען אז ס'קומט נישט בגדר עונש, נאר דער אייבערשטער ווייסט, דער אייבערשטער ווייסט אז די אידן זענען נאך נישט ראוי צו אזא גרויסע בחינה, און ס'מוז זיין אזוי, און מסתמא איז דאס די טובה. נאר נאך די עגל ווען ס'איז שוין געקומען בגדר עונש, איז א ברגע אז ס'איז א עונש דארף מען פרובירן צו איינרייסן, האט משה רבינו איינגעריסן, און לכאורה לכאורה האט ער געפועלט א פני ילכו ואנכי עושה לך, אז ס'זאל יא זיין די בחינה על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אבער שפעטער מיט די מרגלים איז דאס שוין נישט אזוי גלאטיג. על כל פנים איז איז וואס איז למעשה איז אזוי. קען זיין ווען די אידן זענען אריין אין ארץ ישראל על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו די פשט אז די אומות ווערן נכנע, קען זיין אזוי ווי די גרגשי וואס איז געווארן נכנע און האט זיך אויפגעהויבן און אוועק געגאנגען וואלטן אלע געווארן נכנע. אבער למעשה רוב זענען דאך נישט געווען אזוי און זענען נישט געווארן נכנע און מ'האט זיי געדארפט אויסהרג'נען לא תחיה כל נשמה, און דאס הייסט טאקע על ידי מלאך. אז מ'דארף זיי הרג'נען דאס איז על ידי מלאך, ווייל דאס מאכט נישט דער אייבערשטער אליין כי מאתו לא תצא רעות. אז דער מענטש ווערט נכנע דאס הייסט דאס הייסט על ידי דאס הייסט על ידי דאס הייסט דאס הייסט על ידי הקדוש ברוך הוא. איז טאקע געווען ביידע. גרגשי וואס ער האט זיך אויפגעהויבן און אוועק געגאנגען, דאס הייסט על ידי הקדוש ברוך הוא, און די אנדערע וואס מען האט זיי טאקע געדארפט אויסהרג'ענען, דאס הייסט על ידי מלאך. על כל פנים וואס איז געווען אין מצרים איז דאך זיכער אז ס'איז געווען על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. איז אויב אזוי וואס זאגט משה רבינו וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים? איך האב דא צוגעלייגט ווערטער, אבער דאס איז די יסוד און דאס איז די קשיא פון בארדיטשובער. איז ענטפערט דער בארדיטשובער א זאך וואס איז שווער צו פארשטיין וואס ער מיינט, אבער לכאורה מיינט ער דאס. ער זאגט אזוי, באמת איז טאקע נישט געווען וישלח מלאך, אבער פארן מלך, פארן מלך אדום האט ער געזאגט וישלח מלאך. וואס הייסט וישלח מלאך? ער האט אים געזאגט כאילו ס'איז געווען א מצב אז דער אייבערשטער האט, דער אייבערשטער האט נישט געפרעגט פרעה, און ער האט אנגעכאפט די אידן און האט זיי ארויסגענומען. פשט איז דער מלך אדום דארף דאס וויסן אז דער אייבערשטער דארף נישט פרעגן. טאמער ער העט הערן אז דער אייבערשטער דארף זיך קומען בעטן ביי א מענטש, און פילט ער זיך גרויס מיינט ער אז ס'איז אויך תלוי ביי אים דארף מען זיך אויך קומען בעטן. דערפאר זאגט ער אים איך קום דיר בעטן בשביל הכתר, אבער זאלסט וויסן לעולם דארף איך דיר נישט קומען פרעגן. האט ער אים נישט פארציילט די אמת'ע מעשה אז אין מצרים איז זיך דער אייבערשטער כאילו געקומען בעטן, וישלח מלאך, ווייל באמת איז טאקע אזוי דער דער אמת איז טאקע אזוי אז דער אייבערשטער דארף זיך נישט בעטן, ס'איז געווען א ענין וואס דער אייבערשטער האט געמאכט די שפיל, טאקע כדי צו געבן די פסיכאלאגישע הרגשה פאר פרעה אז מען דארף אנקומען צו זיין ישועה, און וואס דאס האט צוגעברענגט, דאס איז געווען את אשר התעללתי במצרים, וואס דאס האט צוגעברענגט אז ער זאל שפעטער נאכלויפן די אידן, ווייל ער האט געמיינט אז דער אייבערשטער דארף אנקומען צו זיין ישועה, אבער באמת איז דאס נישט געווען אזוי, באמת איז וישלח מלאך אז באמת דארף נישט דער אייבערשטער אנקומען צו זיין ישועה. די אלע זאכן איז נאר געווען א שפיל. אז דו זאלסט אויך וויסן עשיו, איך איך קום טאקע בעטן ביי דיר, אבער ווען דער אייבערשטער וויל קען ער דיר אפווישן אפווישן אין איין סעקונדע, און אזוי זיין לעתיד לבוא ווען עס קומט די צייט, עט מען דיר אין איין סעקונדע אפווישן. באמת רעד זיך נישט איין אז דאס וואס איך קום זיך בעטן ביי דיר מיינט אונז דארפן טאקע דיין ישועה. ווייזט אויס אז דאס איז די כוונה פון בארדיטשובער. שפעטער זאגט דער בארדיטשובער, זאגט ער כמה מעלות טובות למקום עלינו, זאגט ער בדרך הדקדוק האט ווען געדארפט שטיין ממקום עלינו, דער אייבערשטער האט געמאכט פאר אונז דאס, נאר זאגט ער כמה מעלות טובות למקום, ווען די אידן ווערן געהאלפן ווערט דער אייבערשטער געהאלפן. קען טאקע אויך זיין כמה מעלות טובות ביים אייבערשטן, ביים אייבערשטן איז דאך נישט שייך צו זאגן מעלות, נאר וואס איז די אלע שיר המעלות'ן, נאר יעדע מאל איז נאך א מעלה נאך א מדריגה וואס אונז גייען ארויף צום אייבערשטן, איז טאקע מעלות טובות למקום נאך א מעלה וואס מ'ווערט נענטער צום אייבערשטן, יעדע זאך וואס ס'ווערט אויסגערעכנט דארט איז געווען נאך א מעלה וואס האט מקרב וואס האט מקרב געווען נאך אביסל די אידן צום אייבערשטן. הוציאנו ממצרים וקרע לנו את הים, יעדע זאך וואס ס'ווערט דארט אויסגערעכנט איז געווען נאך א מעלה וואס די אידן זענען ארויפגעגאנגען, נאך עפעס א מעלה ארויפגעגאנגען צום אייבערשטן. און דער בארדיטשובער זאגט דא אז פסח שטייט דאך אין טור וכו' אז דאס איז קעגן אברהם, שבועות איז קעגן יצחק, זאגט ער א פשוטע זאך, זאגט ער א פשוטע זאך און איך האב עס אויך געטראכט, פארוואס? ווייל דאס איז די ענין פון אנכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו, בתוס' ביאור דארט איז געווען די ענין פון כפה עליהם הר כגיגית, און סוכות איז פשוט ויעקב נסע סוכותה. און וואס טוט זיך מיט דוד המלך, די ד' רגלי המרכבה, איז זאגט דער בארדיטשובער אז ראש חודש איז קעגן דוד, אזוי ווי מען זעט וסימנך דוד מלך ישראל חי וקיים, ראש חודש איז די לבנה מידת המלכות, דאס איז דוד. אבער איך האב אויך געזאגט אלעמאל אז די שמיני עצרת, וואס דאס איז אויכעט נאך די ענין פון דין, וואס דאס בעצם הייבט זיך שוין אן ראש השנה יום כיפור, שמיני רגל בפני עצמו, אז דאס איז דער דאס איז דער רגל רביעי, דאס איז דוד המלך. נאך א זאך. בארדיטשובער האט דא א גאנצע זאך וואס איז א דבר הפשוט, וואס ער איז מסביר וואס איז דאס די אכטע טאג, און פארוואס פסח איז נישטא קיין אכטע טאג, און סוכות איז יא דא א אכטע טאג. ווייל זאגט ער זאגט ער סוכות, זאגט ער שמיני דאס איז גאר א הויכע בחינה, אנקומען צו די, דאס איז העכער די מידות וכו', אויף דעם זאגט ער פעלט אויס די גאנצע הקדמה פון א אלול מיט ראש השנה יום כיפור וכו', אז מען קען תיכף נאך גלייך אנקומען צו די אכטע טאג צו יחודא שלים, אבער פסח וואס איז געווען באתערותא דלעילא קוים ארויס פון קוים ארויס פון מ"ט שערי טומאה, קען מען נישט שוין אנקומען צו די אכטע טאג, אויף דעם דארף נאך פארשווארצט ווערן מיט די ארבעט פון די ספירה, און נאר שפעטער קומט מען אן וואס דאס איז ידוע אז שבועות דאס איז די שמיני עצרת פון פסח. וואס דאס איז די סיבה וואס די חזל האבן א נאמען געגעבן די ענין פון עצרת אויף שבועות, אין תורה ווערט אנגערופן עצרת נאר שמיני עצרת און שביעי של פסח, אבער די חזל האבן א נאמען געגעבן צו דעם, צו וויסן אז די סופית עצרת פון פסח, טאקע שביעי של פסח איז שוין א בחינה פון נעילת החג, וואס דאס איז א בחינה פון עצרת, אבער דאס איז נאכנישט די נעילת החג הסופית, מען האט נאכנישט געענדיגט, יעצט הייבט זיך נאר אן, אלעס נאר א הכנה צו שבועות, יעצט דארף מען וספרתם לכם, און און דער ענין וועט נאר ווערן פערטיג מיט די הכנה וועט מען זוכה זיין צו די ריכטיגע מתן תורה, וואס דעמאלטס וועט מען זוכה זיין באמת, וועט מען זוכה זיין באמת צו וואס מען דארף זוכה זיין. נאך א קלייניקייט זאגט דער בארדיטשובער פאר מען גייט ווייטער אין חומש, ואראך מתבוססת בדמיך. דער יסוד הענין וואס ער זאגט איז נעמט זיך פון הייליגן מגיד, דער רב פלעגט עס אלץ נאכזאגן, און דער נועם מגדים גייט אויך אויף דעם ענין, אז וואס איז די ענין פון אדם, וואס די אז דער מענטש אליין איז דם, אבער אז ער איז זוכה צו דעם פלא העליון, אז ער נעמט אריין אין זיך דער אלופו של עולם אין זיך, דעמאלטס ווערט ער א אדם, דערפאר איז אדם אתם קרויים אדם, ואין אומות העולם קרויים אדם, ווייל זיי זענען נאר דם. מיט דעם איז מסביר דער מגיד וויאזוי לערנט מען ארויס זאגט ער פון לא תאכלו על הדם אז מ'טאר נישט עסן פארן דאווענען, ווייל פארן דאווענען ביסטו נאר דם, ביים דאווענען ברענגסטו אראפ די נשמה, ווי ס'שטייט ביי ברכו וכו', ביים דאווענען ברענגט מען אראפ די נשמה, דעמאלטס ווערט מען א אדם. מיט דעם טייטשט דער נועם מגדים אדם כי יקריב מכם, ווייל די דאווענען איז דאס די בחינה פון א קרבן, נאר דעמאלטס ווערסטו א אדם. זאגט ער ואעבור עליך ואראך והנה מתבוססת בדמיך, ווייל דעמאלטס איז מען נאכנישט געווען קיין אדם איז נאר געווען דם, אבער וויאזוי איז מען טאקע זוכה געווען צו ווערן א אדם טאקע מיט דער אדם כי יקריב מכם קרבן השם, בדמיך חיי בדמיך חיי, וואס מ'האט אוועקגעגעבן די בלוט פארן אייבערשטן, די בלוט מיט די געלט, מסירת נפש פארן אייבערשטן, האט מען זוכה געווען צו מתן תורה, מתן תורה מיט די אלע גוטע זאכן, אז מ'האט זוכה געווען צו ווערן א אדם. זאגן ווייטער אביסל אין אין רש"י האבן דא געהאלטן נעכטן, רש"י האט געזאגט ויבא משה ואהרן אל אוהל מועד ויצאו ויברכו את העם וירא כבוד ה' על כל העם, וואס האבן זיי דארט געזוכט אין אוהל מועד? זאגט רש"י די ערשטע פשט, און אלו ואלו דברי אלקים חיים ללמדו על מעשה הקטורת, האבן שוין גערעדט נעכטן, אבער זאגט דא רש"י דבר אחר נאך א פשט, כיוון שראה אהרן שקרבו כל הקרבנות ונעשו כל המעשים, מ'האט אלעס געארבעט שווער די גאנצע שבעת ימי המילואים און שמיני למילואים, און עדיין די עיקר האט מען נישט אויפגעטון, ולא ירדה שכינה לישראל, היה מצטער ואומר, די משה ואהרן די גרויסע ענווים זענען געווען שקולים כאחד, אזוי ווי והאיש משה עניו מאוד, ואנחנו מה, די זעלבע זאך די זעלבע זאך אהרן הכהן איז אויך געווען אויף די זעלבע בחינה, האט אלעס תולה געווען אין זיך, היה מצטער ואומר זאגט ער, יודע אני זאגט ער שכעס הקדוש ברוך הוא עלי, ובשבילי לא ירדה שכינה לישראל, די פראבלעם איז איך בין שולדיג. אמר לו למשה, משה אחי כך עשית לי שנכנסתי ונתביישתי, וואס מאכסטו מיר בזיונות? איך קען נישט אראפברענגען די שכינה, וואס שיקסטו מיר? בפרט איז געווען די טענה אויף די ענין פון שמיני למילואים, וואס דאס איז נישט געווען אפיציעל אז דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה רבינו, דאס איז געווען א בחינה פון זה הדבר די השגה פון משה רבינו די גאנצע שמיני למילואים, איז זאגט ער וואס מאכסטו מיר אזעלכע זאכן? איז מיד זאגט ער נכנס משה עמו וביקשו רחמים וירדה שכינה לישראל. איז וואס איז טאקע דא געווען די ענין? איז וועט מען זען באלד די קומענדיגע רש"י וועט מען קענען פארשטיין די רש"י אויכעט. זאגט רש"י ווייטער ויצאו ויברכו את העם, פריער ווען אהרן הכהן אליין איז האט אנגעווינטשען דעם עולם, איז זאגט רש"י פאר א פשטות אז דאס איז געווען די ברכת כהנים יברכך יאר ישא, פארוואס? ווייל דאס איז די ברכת אהרן, און אין מדרש זעט מען אז דארט איז געווען א השגה פון אהרן הכהן אליין. נאר פון דעמאלטס האט ער פון דעמאלטס האט ער באקומען די מתנה פון די ברכת כהנים. אבער איך ווייס נישט צו ס'איז זיכער, אנדערע ברענגען אזוי אראפ די מדרש, אבער כ'בין נישט אזוי זיכער צו דאס מיינט די מדרש, ווייל לכאורה איז שוין געווען די, ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן, מ'דארף עס נאכקוקן אין חומש טאקע צו ס'שטימט אז די ברכת כהנים איז געגעבן געווארן שפעטער. אבער ס'קען זיין, ס'קען זיין אז ס'שטימט, מ'דארף עס קוקן דארט אין פרשת נשא, קען זיין אז די ברכת כהנים איז טאקע געגעבן געווארן שפעטער. על כל פנים איז דארט אז מען רעדט פון די ברכת אהרן מיט וישא אהרן את ידיו מיט די ענין פון נשיאת כפיים, איז פשוט ס'ווענדט זיך ווי די חמה שטייט איין, איז פשוט אז די ברכה וואס מען רעדט דארט רעדט מען פון משפיע זיין פאר אידן אלעס גוטס, מען רעדט נישט פון משפיע זיין די שכינה, מען רעדט משפיע זיין ס'זאל זיין גוט פאר אידן. אבער דא וואס ס'שטייט ויצאו ויברכו את העם מיט משה רבינו רעדט מען נישט פון ברכת כהנים, און וואס שטייט נאכדעם וירא כבוד ה' על כל העם, זעט מען אז מ'רעדט פון א ברכה רוחנית, אז וואס מ'האט אנגעווינטשן עס זאל אראפקומען די שכינה פאר די אידן, אמרו ויהי נועם ה' אלוקינו עלינו, בפרט אז דא איז דאך די עיקר משה רבינו, און וואס איז די תפילה פון משה רבינו ויהי נועם, תפילה למשה איש האלוקים, דאס איז די תפילה וואס ענדיגט זיך ויהי נועם ה' אלוקינו, דאס איז די עיקר. אהרן הכהן איז דאס די ארבעט ער דארף משפיע זיין גשמיות. משה רבינו, משה רבינו דארף משפיע זיין, ער האט אויך משפיע געווען גשמיות, אבער די עיקר ארבעט פון משה רבינו איז משפיע זיין תורה, קדושה, יראת שמים. וואס האט ער געזאגט וואס דאס איז די משמעות פון ויהי נועם, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. מען קען אלעס טון, מען דארף יעצט השראת השכינה. מען קען בויען א גרויסן בנין וכו', אבער אבער די עיקר דארף מען השראת השכינה. זאגט יעצט רש"י אזוי, לפי שכל שבעת ימי המילואים שהעמידו משה למשכן ושימש בו ופרקו בכל יום לא שרתה בו שכינה. אוודאי די שרתה בו שכינה איז א דבר רוחני, אבער בפשטות וואס די אידן האבן געזען אז ס'איז אראפגעקומען די פייער. און והיו ישראל נכלמים, די אידן האבן געזען מער פון דעם, אבער דאס איז די פשטות וואס שטייט ארויס אין תורה, והיו ישראל נכלמים ואומרים למשה, מ'האט זיך זייער געשעמט, משה רבינו כל הטורח שטרחנו שתשרה שכינה בינינו, ונדע שנתכפר לנו עוון העגל. אויף וואס האבן אונז געארבעט אזוי שווער? וואס די גאנצע זאך מיינט אונז דארפן עפעס א שיינע בנין, אונז ווילן ס'זאל זיין די שכינה, ונדע. איז לכך אמר להם זה הדבר אשר ציווה השם תעשו וירא עליכם כבוד השם. אהרן הכי כדאי וחשוב ממני שעל ידי קרבנותיו ועבודתו תשרה שכינה בכם ותדעו שהמקום בחר בו. מ'האט טאקע אלעס געמאכט, אבער ווער ס'קען אראפברענגען די שכינה בתכלית איז נאר אהרן הכהן, ווייל ער איז חשוב'ער פון מיר. דאס האט משה רבינו געזאגט ברוב ענוותנותו, אבער באמת איז ער נישט געווען חשוב'ער, זיי זענען געווען די זעלבע זאך, אבער יעדער איינער האט זיין תפקיד. משה רבינו האט זיין תפקיד, ער איז דער נותן התורה, למעשה אראפברענגען די שכינה קען נאר אהרן הכהן. און פארקערט איז געווען א ענין מ'זאל וויסן אז אהרן הכהן האט נישט געזינדיגט וכו'. ממילא וועט עטס זעהן ווען יעצט מאך איך דאך די עבודה, אין די שבעת ימי המילואים איז האט געמאכט משה רבינו די עבודה. משה רבינו האט יעדן טאג אויפגעשטעלט די משכן און האט עס צונומען, ער האט געמאכט די קרבנות, פאר זאגט ער אהרן הכהן וועט נישט אריינגיין ער וועט נישט מאכן די עבודה קען די שכינה נישט אראפקומען. צו ווייזן אז די ענין פון די עבודה געהערט נישט פאר מיר דאס געהערט פאר אהרן הכהן, יעדער איינער האט זיך זיין תפקיד. איינער דארף זיין דער רבי, דער רב, דער ראש ישיבה, דער פוסק, דער מקובל, יעדער איינער האט זיין תפקיד. איינער דארף זיין א מנהיג, און דער צווייטער דארף נישט זיין קיין מנהיג. למעשה ווען מיר מאכן די סיכום, די סיכום איז דא זייער אינטערעסאנט. אהרן הכהן האט דא געמאכט משה רבינו זאגט אזוי, אבער דער אייבערשטער וויל ווייזן אז עס איז נישט אזוי. משה רבינו טאקע ברוב ענוותנותו זאגט ער אזוי, אבער למעשה דארף מען אנקומען צו ביידע, און דאס זעט מען אין מדרש אויכעט, אז הנה הם הטובים והנאים שבת אחים גם יחד, האט דער אייבערשטער געוויזן, משה רבינו האט געמאכט אליין די ארבעט זיבן טעג, איז די שכינה נישט אראפגעקומען. זאגט משה רבינו ניין, וועגן דעם ווייל אהרן הכהן, אקעי, איז אהרן הכהן אריין און די שכינה איז אויך נישט אראפגעקומען, נאר ווען ס'איז געווען צוזאמען ויבא משה ואהרן אל אוהל מועד, נאר דעמאלטס האבן זיי מצליח געווען ויצאו ויברכו את העם אז ס'זאל זיין וירא כבוד השם אל כל העם. דאס איז א מורא'דיגע זאך אז מ'דארף אנקומען צו ביידע, צו ביידע צדיקים, דער אייבערשטער האט געוויזן מ'דארף אנקומען צו דעם שר התורה און דעם עמוד העבודה, מ'דארף אנקומען צו דעם רעבן און מ'דארף אנקומען צו דעם ראש ישיבה, צו דעם פוסק, כ'מיין משה רבינו איז אלעס, אבער דאס איז די מוסר השכל וואס ס'געהערט פאר אונז, מ'דארף אנקומען צו אלעס. למעשה איז אביסל אינטערעסאנט אז ס'שטייט ויצאו ויברכו את העם, קוקט אויס אז מ'האט געווינטשן דעם עולם. אז מ'האט געווינטשן דעם עולם קוקט אויס אפילו גשמיות. און ווי איז דער המשך הענינים וירא כבוד השם אל כל העם? אבער צו דאס קען מען פארשטיין, קען מען פארשטיין וואס איך זאג עס אלעמאל נאך, אז דער גרויסער רבי ר' זישע האט אמאל מרגיש געווען ווי דער רבי פון לובלין ווי ער ווי ער בעט אז אידן זאלן תשובה טון. זאגט ער אים ס'איז נישט גוט, ווייל תשובה קומט פון בינה. ולבבו יבין ושב, און בינה כידוע דאס איז שורש הדינים, זאגט ער קענסטו חס ושלום מיט אזא סארט תפילה קענסטו ממשיך זיין דינים, און אנדערע ענינים אז ס'זאל זיין אויף א אופן פון מעמיד עליהם מלך אזוי קשה כאמן, נאר וואס זאל איך טון? זאגט ער אים בעט ס'זאל זיין גוט פאר אידן, אין טוב אלא תורה, גוט מיינט אלעס ברוחניות וגשמיות. דאס איז די פשט פון דעם, ווי ר' מאיר פרעמישלאנער האט געזאגט אז ווען א איד קומט צו מאיר'ל ווינטשט אים אן מאיר'ל אז די קו זאל געבן מילך, די בינשטאק זאל געבן האניג, ווען ער קומט אהיים ווערט ער שוין מילא געוואר אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט. ווי דער רבי האט מסביר געווען אין קרעטשמער רבי, די שפע הקודש וואס קומט דורכן צדיק איז משפיע איז משפיע רוחניות אויכעט, ווייל דאס איז די מטרה פון דעם. דאס איז די ענין פון ארץ זבת חלב ודבש, אז די קו זאל געבן מילך און די בינשטאק זאל געבן האניג. אזוי איז געווען דער סדר פון צדיקים, דער בעל שם טוב, דער רבי ר' מיילעך, און ר' מאיר פרעמישלאנער, אז ווען ס'איז געקומען גרויסע מענטשן צו זיי וואס האבן זיך אביסל געהאלטן גרויס, האבן זיי האבן זיי פשוט אראפגעזעצט, אבער ס'איז געקומען פשוט'ע צובראכענע מענטשן האבן זיי נישט מעיר געווען גארנישט, מ'האט זיי פשוט געווינטשן אז די קו זאל געבן מילך, און די בינשטאק זאל געבן האניג, און ער מילא געוואר געווארן אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט. ווי כ'האב שוין דערמאנט פון חזון איש, אז ס'פלעגן קומען אפילו פרייע מענטשן צו אים, האט נישט מעיר געווען קיין אידישקייט, ער האט נישט געמאכט קיין תנאים, ער האט געזאגט איך בין ניט קיין סוחר, ער האט אנגעווינטשן און ער האט געזען צו משפיע זיין שפע קודש, און ווייזט עס ווייזט עס אז ס'איז אזוי געווען אז ער איז אהיימגעקומען איז ער שוין מילא געוואר געווארן. כאטשיג די דרך פון רוב צדיקים איז יא געווען אז מ'האט יא יענעם פרובירט עפעס צו זאגן וואס מ'דארף זאגן, אבער אלו ואלו דברי אלקים חיים. דאס איז וואס ס'שטייט דא ויצאו ויברכו את העם, איז שוין ממילא געווען וירא וירא כבוד השם אל כל העם. זאגט די תורה ווייטער ותצא האש מלפני השם, דאס איז השראת השכינה, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, ויקהל העם ביונה, א מורא'דיגע שמחה דער אייבערשטער האט אנגענומען, קודם כל מען האט געזען די שכינה, און די עצם זאך אז דער אייבערשטער נעמט אונזער קרבן, דער אייבערשטער דארף אונזער עבודה, ויפלו על פניהם. דאס איז נישט די סארט נפילת אפיים וואס אונז קענען, וואס דאס איז פון צובראכנקייט, און דאס איז פארקערט א ענין פון נפילת המוחין, ווער ס'ווייסט פון די ספרים אז ס'איז דא צוויי סארט ענינים פון מסירות נפש, ס'איז דא די מסירות נפש פון שמע ישראל, מסירות נפש פון אייבערשטן, און שפעטער איז דא די מסירות נפש, די מסירות נפש פון נפילת אפיים, מסירות נפש פאר א איד, וואס די צדיקים גייען אראפ ביז אונטן כדי צו מעלה זיין נשמות הנדחות. און פון דעם, דאס איז זייער א דבר מסוכן, דאס קען נישט יעדער איינער מאכן, אונז מאכן נישט קיין ריכטיגע נפילת אפיים, אבער די ריכטיגע נפילת אפיים איז געווען פון די צדיקים, וואס די חזל זאגן אז מ'קען עס נישט מאכן, אלא נאר אז ער איז זיכער אז ער וועט ווערן געענטפערט, אזוי ווי יהושע בן נון, דאס איז דער צדיק יסוד עולם, וואס ער לאזט זיך אראפ ביז אונטן צו מעלה זיין נשמות הנדחות. דאס איז דער סוד פון משיח בן יוסף. ממילא איז דארט איז פארקערט א ענין פון נפילת המוחין. און עס הייבט זיך אן מיט א אשמנו, בגדנו, וואס וואס דעמאלטס ווערט ער צובראכן, פארלירט ער די ענין פון השראת השכינה און ער גייט אראפ, און אזוי וואס ער גייט אראפ איז ער מעלה אלע ניצוצות נשמות השייכים לשורש נשמתו. און ממילא, און דאס איז א דבר מסוכן, דארף מען דארף מען אסאך רחמי שמים, אבער דאס איז די עבודה פון צדיקים וואס מען דארף טון, און ס'איז דא סייעתא דשמיא. דאס וואס ס'שטייט אין גמרא עפעס א פארקערטע בחינה, ביי נפילת אפיים קען מען מעניש זיין מענטשן וכו', איז נישט די פשט אז נפילת אפיים ווי מיר שמועסן פארקערט איז די מטרה צו העלפן די ערגסטע מענטשן, נאר די פשט איז ווען דער צדיק איז אין די מוחין, אפילו א מענטש טוט אים סיי וואס, אינטערעסירט עס, איז א מצב אז ס'אינטערעסירט אים נישט. אבער ווען ער האט א נפילת המוחין ווי דער רבי ר' מיילך איז מסביר והאיש משה עניו מאוד, אבער אזוי ווי דער אייבערשטער איז געקומען פלוצלינג און ער איז אביסל געפאלן פון די מדריגה, האט אים שוין געקענט וויי טון אביסל דאס אז מרים, אז מרים האט אויף אים גערעדט, און דאס האט דער אייבערשטער געוואלט ס'זאל אים וויי טון, וואס דעמאלטס אויף דעם ענין וועט ער ווערן נענש אויף די וועלט. איז דאס דער פשט ביי נפילת אפיים וואס דער צדיק איז נישט אין די מדריגה, דעמאלטס קען אים וויי טון ווער עס האט אים געטון חלישות הדעת, און אז ס'טוט אים וויי איז דאס טאקע מסוכן פאר יענעם. אבער על כל פנים, נישט דאס איז די נפילת אפ, דאס איז די נפילת אפיים וואס ס'שטייט ביי קורח, וישמע משה ויפל על פניו, דאס איז די נפילת אפיים וואס ס'שטייט דארט ביי די, ווען די אידן האבן דארט גערעדט ביי די מרגלים, און האבן געמאכט ביידע צוזאמען נפילת אפיים, אבער נישט דאס איז די נפילת אפיים וואס ס'שטייט דא, דא איז געווען פארקערט, מ'איז געפאלן אויף דער ערד אכבוד על אפי ואפרוש לך כפי, עת כי אפתח פי, דא איז געווען פון א מורא'דיגע התרגשות און געווארן התפשטות הגשמיות, מ'האט נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט זיך ויפלו על פניהם. ויקחו בני אהרן נדב ואביהוא איש מחתתו ויתנו בהן אש וישימו עליה קטורת ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא צוה אותם. וירונו כתרגומו זאגט רש"י אז ס'איז א ענין פון זיי האבן געלויבט ושבחו פון גרויס שמחה האבן זיי. אין אזא מצב וואס די אידן ס'איז דא געווארן א ענין פון רגש ווען מ'באקומט רגש פון אהבת השם אויסגעגאנגען פארן אייבערשטן איז אמאל דארף מען זייער אכטונג געבן אז די רגש די רגש זאל נישט אריבערגיין די שכל. מיר האבן נישט קיין השגה נדב ואביהוא האבן זיי געטון א זאך וואס איז נישט געווען פונקט אויסגעהאלטן פון גרויס אויסגעגאנגען פארן אייבערשטן האבן זיי נישט געקוקט אויף גארנישט האבן זיי געמאכט די ענין פון קטורת וואס דאס איז די גרעסטע מדריגה וואס ס'קען זיין אבער עס איז נישט געווען אויסגעהאלטן ס'איז געווען אש זרה אשר לא צוה אותם. וואס הייסט אשר לא צוה אותם? ס'איז נישט אז ס'איז געווען צוה אז נישט, אבער בדרך כלל איז נישטא אזא מציאות אז מ'קען מקריב זיין קטורת, קטורת דארף זיין א ציווי, בדרך כלל איז נישטא אזא מושג פון קטורת נדבה, אבער זיי האבן זיך נישט געקענט איינהאלטן, מ'זעט דאך די ריש נון מאתים איש מקריבי הקטורת, די 250 מקריבי הקטורת זיי האבן זיך נישט געקענט איינהאלטן, זיי זענען געווען מוכן מסירות נפש. און אבער און ווען מ'מאכט די קטורת אן קיין ציווי ווערט מען פארברענט. אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט די 250 זענען געווען די גרעסטע מענטשן, און מיר האבן שוין געברענגט אלע ראיות אז זיי האבן אויף די עצם ענין פון מחלוקת האבן זיי תשובה געטון, אבער זיי האבן געמוזט ווערן פארברענט ווייל מ'איז מקטיר א קטורת אשר לא צוה אותם, און מי לנו גדול מנדב ואביהוא וואס משה רבינו זאגט אז עס איז נאך גרעסער פון משה ואהרן, אבער א קטורת נדבה בדרך כלל איז נישטא אזא מושג און מ'ווערט פארברענט, ס'איז נישט קיין ענין פון עונש בכלל, מ'גייט אויס, ס'ברענגט צו צו א מענטש אז דער מענטש גייט אויס ער קען מער נישט לעבן. קטורת מוז זיין ווען דער אייבערשטער הייסט, ווען דער אייבערשטער הייסט איז דאס א עד שתחפץ, איז דאס א געוויסע כלי וואס ס'האלט דעם מענטש דא, אבער בדרך כלל קען מען. איז ממילא צו פארשטיין אביסל וואס איז טאקע געווען די הוה אמינא פון די גרויסע מענטשן נדב ואביהוא, זיי ווייסן נישט פון דער מושג אז מ'קען נישט ברענגען קטורת נדבה, איז די חזל מוטשען זיך אויך, די חזל זאגן פארשידענע דעות פון דעם וועט מען ענדיגן היינט, וואס איז געווען די חטא פון נדב ואביהוא? איין זאך זאגט ער שהורו הלכה בפני רבם. רש"י ברענגט דא ווייטער, לאמיר טאקע זאגן די קומענדיגע פסוק קודם, זאגט די תורה ווייטער ותצא אש מלפני ה' ותאכל אותם וימותו לפני ה'. פארקערט דאס איז געווען חיובי, אזוי ווי ס'שטייט א פסוק פארדעם ותצא האש מלפני ה' ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, אזוי איז האט ממשיך געווען ווייטער ותצא אש מלפני ה' ותאכל אותם וימותו לפני ה', דאס איז געווען א חלק פון די זאך. זאגט רש"י ותצא אש, ר' אליעזר אומר לא מתו בני אהרן אלא על ידי שהורו הלכה בפני משה רבם. ער וויל עפעס נישט זאגן אז ס'איז בפשטות ווי אונז ווייסן אז ס'איז געווען ווייל זיי מקריב געווען אשר לא ציוה אותם. פארוואס? וואס איז נישט גוט וואס ס'שטייט אין תורה? און דאס דארף האבן א גרויסע הסבר, און די ספרים רעדן פון דעם, אבער סאו באלד וועלן מיר זען. רבי ישמעאל אומר, א אנדערע עבירה זאגט ער, שתויי יין נכנסו למקדש. און וואס איי אין תורה שטייט דאך אשר לא ציוה אותם, איז זאגט ער בסוגריים, ואשר לא ציוה אינה סיבת מיתתם, דאס וואס שטייט אין תורה דאס איז נישט די סיבה פארוואס זיי זענען געשטארבן, אלא להודיע שמעצמם התנדבו בו, אזוי זאגט ער, די תורה פארציילט סתם אזא מעשה אבער נישט דאס איז די סיבה, די חז"ל פארשטייען אז ס'קען נישט זיין אז דאס איז די סיבה, פארוואס קען נישט זיין אז דאס איז די סיבה? על כל פנים זאגט רש"י ווייטער תדע ווי ברענגט א ראיה שתויי יין נכנסו למקדש אז דאס איז געווען די עבירה, ווייל תדע זאגט ער שאחר מיתתם הזהיר הנשאים שלא יכנסו שתויי יין למקדש, איז משמע אז דאס איז געווען די עבירה. משל למלך שהיה לו בן בית, אויב כדאיתא בויקרא רבה, אויב וועגן דעם רעדט מען נאכדעם, איז משמע אז דאס איז געווען די עבירה. אקעי. צו פארשטיין וואס ווילן דא די חז"ל. בפשטות ווען מ'לערנט אין חדר די חומש, יעדער איינער פארשטייט יא אז די עבירה איז געווען אז דאס זיי האבן מקריב געווען קטורת נדבה, און קטורת נדבה איז נישטא אזא מושג. און פארוואס די חז"ל געפעלט דאס נישט, און די חז"ל זאגן אנדערע טעמים, און ביז ווי ער זאגט בסוגריים מען מוז מסביר זיין אשר לא ציוה אינה סיבת מיתתם, פארוואס זאל מען נישט זאגן בפשטות אז דאס איז יא סיבת מיתתם? למעשה איז דא נאך פארשידענע טעמים אין חז"ל, עס איז דא די באוויסטע טעם על שהורו הלכה בפני משה רבם, וואס הייסט שהורו הלכה בפני משה רבם? איז שהורו הלכה בפני משה רבם אז זיי האבן געזאגט א זאך וואס איז אמת, אז אפילו ס'קומט טאקע אראפ די אש, אזוי ווי מ'זעט דאך דא ותצא אש, און אזוי געווען כסדר אין בית ראשון איז געווען א אש, אבער עם כל זה זענען זיי געגאנגען חוץ פון די קטורת האבן זיי געברענגט אש, ווייל זיי האבן געזאגט אף על פי שאש מן השמים מצוה להביא מן ההדיוט, און דאס איז א אמת'ע זאך, ווייל אפילו די אש, די אש איז רומז אויף די אהבת השם וואס איז אוהבו מנדבה, אבער דער מענטש דארף מאכן זיין השתדלות אויף די יראת שמים, אזוי ווי דער רבי ר' מיילך איז מסביר, מצוה להביא מן ההדיוט. און דאס איז א אמת'ע זאך אין פשט אין חסידות, אבער עם כל זה אז משה רבינו איז דא קענסטו נישט זאגן זאכן, דארפסטו ווארטן משה רבינו זאל עס זאגן. און אז דו ווילסט קענסטו קומען אזוי ווי פרעגן, אבער דו קענסט נישט זאגן א הוראה ווען משה רבינו מיט אהרן הכהן זיצן. על כל פנים דאס איז נאך א טעם. אבער פארוואס דארף מען אנקומען צו די אלע טעמים? וואס איז נישט גוט די טעם וואס ס'שטייט אין תורה וואס בפשטות קוקט אויס אז דאס איז דער טעם? מען מוטשעט זיך אין די ספרים, און איך וועל זאגן וואס איך האב געטראכט פארשידענע אופנים. נאר לאמיר ענדיגן די פסוק קודם די אנדערע פסוק ויאמר משה אל אהרן זאגט ער הוא אשר דיבר ה' לאמר בקרובי אקדש ועל פני כל העם אכבד וידום אהרן. אהרן האט געשוויגן, נישט גערעדט קיין ווארט וואס דער אייבערשטער מאכט איז גוט. זענען אוועק זיינע קינדער, די גרעסטע מענטשן פון די וועלט, ער שווייגט, ער רעדט נישט גארנישט, אין אזא מצב רעדט מען נישט. משה רבינו פרובירט אים צו מאכן ניחום אבלים, און ער פרובירט אים צו זאגן זאלסט וויסן, דאס איז נישט קיין ענין פון א עונש, פארקערט, דער אייבערשטער האט געזאגט בקרובי אקדש, און זיי זענען די נענסטע מענטשן צום אייבערשטן, ס'איז נישט קיין ענין פון א עונש, דארפסט נישט ווערן צעבראכן. און זיי זענען אנגעקומען אויפן ריכטיגן פלאץ, פאר זיי איז גוט, און פאר כלל ישראל איז אויך גוט, ווייל דאס האט געברענגט די זאך, דאס האט געמאכט די זאך. איז ער געשוויגן, ווייל עדיין טוט עס וויי, אבער ער איז מקבל יסורים מאהבה. על כל פנים, הוא אשר דיבר, זאגט רש"י היכן דיבר, ווי האט דער אייבערשטער גערעדט די אלע זאכן, זאגט אז ס'שטייט דארט ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי, איז מ'האט נישט געוויסט אפיציעל, אבער משה רבינו בדרך זה הדבר האט ער שוין משיג געווען דעמאלטס וואס דער אייבערשטער האט געמיינט, ער האט נישט געוואלט רעדן פון דעם, זאגט ער אל תקרי בכבודי אלא במכובדי, איך האב געוויסט אז עפעס, מ'האט געהערט אסאך מאל זאכן ווען מ'האט געבויט א נייע בית מדרש אז ס'האט עפעס פאסירט, איך האב געוויסט אז ס'דארף עפעס זיין. אמר לו משה לאהרן אהרן אחי, יודע הייתי זאגט ער שיתקדש הבית במיודעיו של מקום והייתי סבור או בי או בי או בי או בך, כ'האב געוויסט אז די גרעסטע מענטש דארף שטארבן, אבער עכשיו רואה אני שהם גדולים ממני וממך. אבער פארשטייט זיך אז דאס האט געזאגט משה רבינו ברוב ענוותנותו, ווייל ס'איז נישט פונקט, אוודאי משה רבינו הייסט דער גרעסטער מענטש, און די זעלבע זאך אהרן הכהן שקולין כאחד, נאר פשט איז די מנהיגי ישראל וואס די וועלט דארף זיי האבן, איז זיי קענען נישט שטארבן, אבער נדב ואביהוא וואס זיי אין זייער עבודה האבן זיך נישט געקענט אראפלאזן זיי זענען נישט געווען די מנהיגי ישראל, האט מען זיי געקענט צונעמען. מען טרעפט אז נדב ואביהוא האבן געזאגט ווען ווען מתי ימותו שני זקנים און מיר וועלן נעמען די הנהגה. וואס איז געווען? זיי האבן דען געדארפט כבוד? ניין. זיי האבן זיי האבן געהאלטן פארקערט אז משה רבינו זענען צו הויך, אזוי מען זעט אין מאור ושמש אז בדורו פון משה רבינו איז טאקע די דור דעה איז ארויסגעקומען די אלע עבירות אויכעט. דווקא ביי יהושע וואס איז געווען א קלענערע דרגה איז ויעבדו את ה' כל ימי יהושע. דאס האבן זיי געהאלטן אז משה ואהרן קענען זיך נישט אראפלאזן, אונז אונז וועלן קענען פירן וועט זיין בעסער. אבער דער אייבערשטער האט זיינע חשבונות. על כל פנים, וידום אהרן, זאגט רש"י קיבל שכר על שתיקותו, ומה שכר קיבל שנתייחד עמו הדיבור, שנאמר לו לבדי פרשה פרשה שתייה יין. דאס מקבל זיין יסורים באהבה איז א מורא'דיגע דרגה, חוץ פון יראה זרע יאריך ימים, און מ'האט שוין גערעדט די פרקי דרבי אליעזר מיט תנא דבי אליהו אז דאס איז פון די זאכן וואס מ'איז זוכה צו פרנסה בעולם הזה אויכעט, אבער חוץ פון דעם איז מען זוכה צו מדריגות, שנתייחד לו לבדי פרשה פרשה שתייה יין. בקרובי בבחירה, ועל פני כל עמו כבוד, ועל פני כל עמו כבוד איז בעצם, ס'איז נישט נאך א זאך, ס'איז דער הסבר אויף בקרובי אקדש. אזוי זאגט ער, כשהקדוש ברוך הוא וויאזוי ווערט בקרובי אקדש, וויאזוי ווערט די קידוש השם, דווקא דורך דער עונש נעבעך פון בקרובי אקדש, דאס האט אראפגעברענגט די שכינה און דאס האט געמאכט די קידוש השם, דאס האט געמאכט די מצב. ווייל ועל פני כל עמו כבוד, די ענין פון קידוש השם האט צו דעם עולם. זאגט ער כשהקדוש ברוך הוא עושה דין בצדיקים מתייראים ומתעלים ומתכלס, אם כן באלו כל שכן ברשעים וכן הוא אומר נורא אלוקים ממקדשך, אל תקרב ממקדשך, אלא ממקודשיך. פשטות איז נורא אלוקים ממקדשך, ווען ס'איז געווען די בית המקדש איז געווען חיל ורעדה אחוזתם, אבער די חז"ל דרש'נען נישט אזוי ממקודשיך, חס ושלום, קשה מיתת צדיקים, ווען ס'ווערט א ענין אז גרויסע מענטשן ווערן נענש פאר עפעס א קליינע עבירה ווערט א מורא'דיגע קידוש השם. וואס איז קידוש השם מיט א חילול השם? קידוש השם, דאס איז קידוש השם. קידוש השם האט צוויי וועגן, אדער אז מ'זעט ס'גייט גוט פאר צדיקים און ס'גייט נישט גוט פאר רשעים, דאס איז א קידוש השם, אז מענטשן לערנען זיך פון דעם אז ס'איז גוט צו דינען דעם אייבערשטן. אדער אבער אבער אז ס'איז פארקערט, אז ס'גייט נישט גוט פאר צדיקים און ס'גייט גוט פאר רשעים, דאס איז א חילול השם. אזוי זאגט מען, עוד ינובון בשיבה, ס'וועט גיין גוט פאר ערליכע אידן, דעמאלטס איז להגיד כי ישיר השם. אבער אמאל איז דא א בחינה, איז דווקא דא אז די צדיקים שטארבן, דאס איז ווייל דאס איז בקרובי אקדש, דאס איז א קידוש השם וואס דאס איז די גרעסטע זאך וואס ס'ברענגט אראפ די שכינה, דאס איז דאך א חילול השם. ניין, אבער טאמער זעהט מען אז דער צדיק איז נישט געשטארבן סתם, נאר אויף עפעס א קלייניקייט, און מען זעהט אז ס'איז נישט קיין הפקרות, און ס'איז נישט קיין פראטעקציע, אפילו דער גרעסטער צדיק ווען ער נכשל מיט עפעס א קלייניקייט, איז קען ער נענש ווערן, איז פארקערט דעמאלטס איז זיך דער עולם, דאס איז טאקע א קידוש השם, מען זאל נישט וויסן אז דער עולם איז זיך מחזק אז אם בארזים נפלה שלהבת, מה יעשה אזוי ווי א קיר, און דאס איז געווען דא. אז ס'איז נישט געווען סתם, יעדער איינער האט געוואוסט אז ער איז נישט געשטארבן סתם, זיי האבן געהאט עפעס א קלייניקייט לפום דרגא דילהם, אבער למעשה האבן זיי געזינדיגט. און דא האט זיך דער עולם מורא'דיג באקומען א מורא'דיגע יראת שמים, דאס הייסט א קידוש השם, אז מ'האט זיך געלערנט פון דעם. סתם מ'מאכט מופתים וניסים דאס איז נישט קיין קידוש השם, אויב מ'לערנט זיך גארנישט איז דאס גארנישט. לכל האותות והמופתים אבער לכל המורא הגדול, די ריכטיגע מופתים פונעם צדיק אמת איז נאר אויף א אופן אז ס'ברענגט יראת שמים, אז ס'איז מחייב, אז ס'איז נישט מחייב איז דאס גארנישט. למעשה ונחזור לענינינו, ס'איז דא נאך א נקודה וואס ס'ווערט געברענגט אין חז"ל, וואס זענען נענש געווארן, אז דאס איז שוין א אלטע מעשה פון נדב ואביהוא, אבל אצילי בני ישראל, ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט די צדיקים פון עולם האצילות, די העכסטע מענטשן נדב ואביהוא, זענען געווען וייראו את אלוקי ישראל און ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. און נאר דער אייבערשטער האט זיי געווארט מיט די עונש זאל קומען אין די ריכטיגע מינוט וואס יעצט האט עס געדארפט זיין אראפצוברענגען די שכינה, דעמאלט האט מען נישט געוואלט צושטערן די שמחה, אבער יעצט איז געווען א ענין וואס האט יעצט געדארפט זיין. על כל פנים, עמיר פרובירן צו מסביר זיין אביסל, איך ווייס נישט איך וועל אניאגן יעצט, און וואס נישט וועט זיין מארגן. וואס איז דא געווען די ענין? פשט איז אזוי. מען זעט וואס וואס ס'שטימט נישט פאר די חז"ל די פשטות וואס קוקט אויס אין תורה אז עס איז געווען וועגן די אש זרה די קטורת נדבה. אדער איז די פשט די אש זרה פשטות איז די קטורת, אבער ווי ס'קוקט אויס פון חז"ל איז דאס נאך א זאך, טאקע די ענין פון מצוה להביא מן ההדיוט, וואס ס'גייט נישט ארויף אויף די קטורת, און דאס איז די פשט פון, כאטשיג דאס איז יא א ריכטיגע זאך, אבער דארט דארט איז די פראבלעם שור הלכה בפני רבו. אבער על כל פנים צו פארשטיין פארוואס שטימט נישט פאר די חז"ל בפשטות צו זאגן אז ס'מיינט די קטורת. ווייל מ'טרעפט, דאס האב איך יעצט, מיר יעצט איינגעפאלן, מסתם שטייט דאס יעצט ווען מ'האט געלערנט שיר השירים פסח, אז זעהט מען דארט אין דעם זעלבן טאג שמיני למילואים, דאס איז דאך געווען דער טאג וואס דער ערשטער נשיא נחשון בן עמינדב איז האט מקריב געווען, ס'איז געווען זאכן וואס זיי האבן געוואלט און משה רבינו האט זיך איבערגערעדט און דער אייבערשטער האט מסכים געווען, זיי האבן זיי האבן אליין מסכים געווען די אלע זאכן, איינע פון די זאכן איז געווען קטורת נדבה, יעדער נשיא האט געברענגט, יעדער נשיא, יעדער נשיא האט געברענגט א קטורת נדבה. נחשון בן עמינדב אליין אין דעם זעלבן טאג וואס נדב ואביהוא האט מען נישט מסכים געווען צו די קטורת נדבה ווייל ס'איז נישטא אזא מושג, נחשון בן עמינדב פאר אים האט מען יא מסכים געווען, און די זעלבע זאך ווייטער יעדער נשיא אין זיין טאג. און דאס איז די קשיא פון חז"ל. פארוואס? נחשון בן עמינדב איז טאקע געווען זייער גרויס, ער איז גרעסער פון אונז? און אזא גרויסער עת רצון אין די טעג ביסטו דאך מסכים פון די גרויסע מענטשן זאלן ברענגען, פארוואס פון אונז האסטו נישט מסכים געווען? דאס איז א גרויסע קשיא וואס ס'שטימט נישט פאר די חזל צו זאגן בפשטות אז דאס איז געווען סיבת מיתתם. דערפאר האבן זיי געזאגט אז דאס איז טאקע די מעשה אבער דאס איז נישט די סיבה. האבן זיי פרובירט צו זאגן זייערע טעמים יעדער איינער לפום דרגא דיליה ואלו ואלו דברי אלקים חיים. נאך א זאך וואס כ'האב געטראכט, א מענטש קומט אמאל אן צו א גרויסע עבירה, אדער ביי א גרויסער מענטש איז נישט שייך צו זאגן איז נישט שייך צו זאגן א גרויסע עבירה אבער ס'קען זיין א גרויסע טעות. אבער פארוואס האט ער געהאט די טעות? פארוואס האט ער נישט געהאט די סייעתא דשמיא צו זען דעם אמת? מען האט שוין גערעדט פון א קליינע עבירה במזיד קומט מען אן צו א גרויסע עבירה בשוגג. וואס וואס ברענגט מען א א וואס ברענגט מען א קרבן אויף א שוגג? ווייל ער האט נישט געהאט קיין סייעתא דשמיא, ער האט נישט געהאט קיין שמירה. און דאס איז וועגן די קליינע עבירה במזיד. עוון עקיבה יסובנו, די עיקר עונש קומט וועגן די קליינע עבירות, ביטול תורה וכו', און אפילו דער צדיק פאר זיינע קליינע עבירות. ממילא אוודאי זיי האבן געברענגט די קטורת נדבה וואס משום מה איז געווען די רצון השם פון נחשון בן עמינדב האט מען עס אנגענומען און פון זיי נישט. אבער וויאזוי האבן זיי געהאט אזא טעות? און נאך א זאך טאקע, דאס איז טאקע די פשט, פארוואס האט מען פון נחשון בן עמינדב מיט על הנסים האט מען יא מסכים געווען, און פון נדב ואביהוא זיי זענען געווען לכאורה גרעסער פון זיי, משה רבינו זאגט אז זיי זענען גרעסער פון משה ואהרן פארוואס פון זיי איז מען נישט מסכים? איז פשט, פשט איז זיי האבן געהאט עפעס א געוויסע עבירה וואס וועגן דעם נארמאל אין דעם טאג וואלט מען יא געדארפט, בדרך כלל נישט, אבער יעצט וואלט מען יא געדארפט, יעצט איז א צייט וואס מען נעמט יא אן, פארוואס פון זיי נישט? ווייל זיי האבן געהאט עפעס א געוויסע קליינע עבירה, אזוי ווי וואס וועגן דעם האט מען נישט דאס. אויף דעם איז די שאלה וואס איז געווען די עבירה, ואלו ואלו דברי אלקים חיים. רבי אליעזר זאגט, שורה הלכה בפני משה רבם, וואס האט זיי געפעלט די ביטול. עס האט זיי געפעלט די ביטול. רבי יהושע פארציילט אז דער קאמארנער וואס איז געווען מורא'דיג גרויס, איז שוין געווען, איז אמאל געווען, מען האט אים געוויזן אמאל פון אויבן אז ער דארף זיך אויך מבטל זיין פאר איינעם, און ער איז געפארן צו זיין שוועסטער קינד רבי אייזיק'ל זידיטשויבער. עס האט זיי געפעלט די ביטול, ווי מען זעט אז זיי האבן זיך נישט מבטל געווען אפילו פאר משה ואהרן. זיי זענען געווען טאקע מורא'דיג גרויס, די גרעסטע וואס איז שייך, אבער אבער אונז האבן נישט קיין השגה יחס לפי זייער דרגה, ס'האט געפעלט אביסל א ענין פון ביטול. די נשיאים האבן זיך מבטל געווען, דערפאר איז מען געווען מוכן צו נעמען פון זיי. וויבאלד זיי האבן זיך נישט מבטל געווען, איז מען נישט געווען מוכן. יהושע איז געווען די דרגה ווייל ער האט זיך מבטל געווען. מען דארף זיך מבטל זיין, דאס איז די דרך החסידות, אז אפילו מדריגות געבט אויך דער צדיק. און רבי, און ס'אלעס אמת, רבי ישמעאל זאגט א אנדערע זאך שתויי יין נכנסו למקדש, דאס איז דער גדר אז זענען אויסגעגאנגען פון אהבה, אבער ס'דארף זיין זענען געווען אזא דרגה פון אהבה וואס מ'קען זיך נישט פארשטעלן, אז ס'האט געפעלט עפעס א ענין פון יראה, ווי ס'איז באוויסט אויף די חבריא קדושה פון בעל שם טוב, אז ס'אמאל געווען א קטרוג דער דאווענען פון תלמידי בעל שם, ס'האט געפעלט עפעס יראה, מ'האט נישט קיין השגה אין דעם. כ'שטעל נישט צו גארנישט, אבער הרב קוק וואס איז אויך געווען א כהן הגדול מאחיו, זיין אהבה איז געווען אהבת השם, אהבת התורה, אלע חלקי התורה, נסתר ונגלה, אהבת ישראל, אהבת ארץ ישראל, אין א משוגע'דיגע אופן פון אהבה, איז אפשר אפשר איז אויך געווען א געוויסע פראבלעם אין שנאה יראה, ס'דארף זיין א געוויסע בחינה פון יראה אויכעט, א געוויסע ענין פון גבורה, וואס דאס ברענגט ארויס דער ענין פון שנאה יראה. און און טאקע און פיינט האבן די עמלקים וכו', און ס'דא אזעלכע אידישע עמלקים וואס מ'דארף זיי פיינט האבן. און נאך א בחינה וואס מיר שמועסן, נאך א עבירה וואס איז געווען, וואס ס'שטייט אז אין אז אין אריינגעגאנגען אז אין און דאס איז טאקע געווען די בחינה פון נדב ואביהוא וואס איז געווען ויחזו ויחזו את האלקים ויאכלו וישתו, ווייל אפילו ווען זיי האבן געגעסן און געטרינקען זענען זיי אויסגעגאנגען פארן אייבערשטן, איז דאס אויך די זעלבע בחינה. און נאך א זאך וואס ס'שטייט שלא נשאו נשים, וואס איז שלא נשאו נשים? איז דאס האט מען שוין מסביר געווען, עס שטייט מסתמא אין די ספרים אויכעט, אבער דער יסוד איז, וואס דער רב ברענגט אלץ אראפ דער חתם סופר, אז וואס אז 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 עס שטייט דארט, שטייט דער לשון, נו, ישימך השם לו יתנך השם לו לעם קדוש, ויותירך השם אלקיך בפרי בטנך. אז דו'סט מורא האבן אז טאמער דו ווערסט שוין עם קדוש וועט מען שטארבן, מען ענדיגט דעם תיקון גייט מען אהיים. זאגט ער ויותירך השם אלקיך דער אייבערשטער וועט דיר איבערלאזן וועגן די קינדער מיט די תלמידים וואס דארפסט מחנך זיין די קינדער מיט אייניקלעך מיט אור אייניקלעך. פשט איז ווען א מענטש האט תלמידים צו ער האט קינדער איז אפילו ער האט זיך שוין מתקן געווען איז דא א סיבה פארוואס זאל ער בלייבן דא. אבער א מענטש האט נישט קיין תלמידים, נדב ואביהוא זענען נאכנישט געווען קיין מנהיגי ישראל דעמאלטס. זיי האבן נישט געדארפט זיין מנהיגי ישראל אויך נישט, און זיי האבן נישט חתונה געהאט, מילא זענען אנגעקומען צו די גרעסטע קרבת השם, צו דעם תיקון האבן זיי מער נישט געהאט וואס צו זוכן, דאס הייסט שלא נשאו נשים, אז עס איז נישט קיין עונש, נאר נאר זיי האבן געענדיגט דעם תיקון, בקרובי אקדש, בקרבתם לפני השם זענען אנגעקומען צו די גרעסטע תיקון, נאר וואלט ער געהאט קינדער צו תלמידים וואלט ווען געווען א סיבה פארוואס צו בלייבן. און דעם פארצייל איך אלץ די מעשה וואס מ'פארציילט אויף איינער פון די פוילישע, מ'איז אים געקומען מזכיר זיין עפעס א צדיק, האט ער גענומען האקן אויף אים, און יענער האט געהאט א רפואה, האט מען שפעטער געפרעגט היתכן אין אזא מצב? זאגט ער, דער קטרוג איז געווען, ער האט זיך שוין מתקן געווען, האב איך געמוזט מכלומפערשט זאגן אז ער האט נאך אסאך וואס צו מתקן זיין. די אלע זאכן איז מרומז בעצם אין פרשת אחרי בקרבתם לפני השם, בקרבתם לפני השם איז די, און איך האב צוגעטראפן צו דעם אור החיים הקדוש, בקרבתם לפני השם איז מרמז איז מרמז די ענין פון בקרובי אקדש ווייל זיי זענען די גרעסטע מענטשן, בקרבתם לפני השם איז די פשט ווייל זיי האבן זיך שוין מתקן געווען, בקרבתם לפני השם פשט זיי האבן זיך געפילט צו היימיש מיטן אייבערשטן, כביכול שתויי יין נכנסו למקדש, צו די ענין פון דעמאלטס איז שוין געווען ביי מתן תורה, בקרבתם לפני השם איז די את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים, זיי האבן זיך געפילט צו היימיש אזוי מיט משה רבינו. על כל פנים די אלע זאכן איז מרומז, אבער ווי מיר זאגן, ס'איז טאקע, ס'איז נישט קיין סתירה, וואס די תורה זאגט די סיבת מיתתם בפשטות איז טאקע געווען די אש, די אש זרה, איז טאקע געווען די קטורת נדבה, אבער זעהסט דאך פארוואס פון די נשיאים יא און פון זיי נישט, איז פשט מוז מען זאגן אז זיי האבן געהאט עפעס א חטא פארוואס מען איז נישט געווען מוכן צו נעמען, מען איז נישט געווען מוכן צו נעמען זייער קטורת נדבה. און ס'קען טאקע זיין א רמז אין שור הלכה בפני משה רבן אז מיינט טאקע אויף די קטורת נדבה אליין, די זאך פאר זיך וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, ווען דו פרעגסט איז נישט קיין פראבלעם, די פראבלעם איז אז דו מאכסט אליין, די נשיאים זענען געקומען פרעגן, ווען דו פרעגסט וואלט מען מסכים געווען, יעצט איז א עקסטערע ענין די זמנים איז דא א נחת רוח אפילו זאכן וואס נארמאל איז דאס נישט מקובל, יעצט איז דאס מקובל, אבער פרעגן דארף מען. דא מנהיגי ישראל, אז מען האט אוועקגעשטעלט די מנהיגי ישראל משה ואהרן, און בעיקר משה רבינו, דארף מען קומען פרעגן. אליין קען מען נישט טון. א זאך וואס בדרך כלל איז דאס נישט, נאר יעצט איז א אויסנאם, דו האסט טאקע משיג געווען, דו ביסט גערעכט, אבער פרעגן דארף מען. דרך אגב, פארקערט איז אויך דא, וואס איז דא די גרויסע קשיא, אז מען זעט דארט אז אז רחל איז נענש געווארן וואס האט גע'גנב'עט די תרפים. איז פרעגט דער חיד"א, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש, פרעגט דער חיד"א, אברהם אבינו, אברהם אבינו האט דאך אויך גע'גנב'עט די תרפים, וואס איז. וואס איז זאגט ער? זאגט זאגט ער, די זאך פאר זיך דאס איז חפצא, די זאך פאר זיך איז גוט, אבער גברא, מען דארף פרעגן. אברהם אבינו האט נישט געהאט וועמען צו פרעגן, אבער דו האסט געהאט וועמען צו פרעגן, דו האסט א מאן, דו קענסט אים פרעגן, מען דארף פרעגן. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע. און און דאס איז טאקע די פשט פון די ענין פון בקרובי אקדש, אוודאי דער אייבערשטער האט שוין געזאגט פארדעם בקרובי אקדש, אבער טאמער ס'וועט נישט זיין עפעס א געוויסע עבירה איז דאס נישט קיין קידוש השם איז דאס א חילול השם, אז מ'זעט אז צדיקים שטארבן סתם, מ'לערנט זיך גארנישט פון דעם, און מוז מען זיי בדרך נורא עלילה מכשיל זיין מכלומפערשט מיט עפעס א עבירה נאר אזוי וועט זיין א קידוש השם, וואס נאר די ענין פון קידוש השם וואס דאס איז די גרעסטע זאך דאס קען אראפברענגען די שכינה. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע, מען זאגט פון צדיקים פון ישמח משה אפשר למען יזמרך כבוד ולא ידום, נישט אויף א אופן פון ידום פון מקבל זיין יסורים אהבה, נאר הראני השם חסדך, ס'זאל זיין דער קידוש השם אויף פשוטע אופנים, פארקערט, דעמאלטס דעמאלטס האט אזוי געדארפט זיין, אבער בדרך כלל דארף נישט זיין אזוי, ס'זאל זיין דער קידוש השם אויף א אופן אז מען זעט אויף ערליכע אידן גייט גוט, אזוי ווי מען זעט אין ארץ ישראל, איינער זאגט מיר נעכטן, דער מאטערסדארפער רבי, אין בעלגיע וואוינען פונקט אזויפיל מענטשן ווי אין ארץ ישראל, 10,000 מענטשן, און ליידער ליידער זענען שוין געשטארבן 5,000 מענטשן, אסאך זענען גוים, אבער עס זענען געשטארבן 5,000 מענטשן, אין ארץ ישראל זעט מען שמירה שלא כדרך הטבע, בפרט פאר ערליכע אידן שומרי תורה ומצוות, מאמינים בשלושת עיקרים בכלל, ארץ ישראל האט א עקסטערע שמירה. אז מען זעט אז פאר אידן וואס זיי וואס זיי וואס זיי גלייבן און זיי פרובירן נאר צו דינען דעם אייבערשטן גייט גוט, און נאר פאר די שונאי ישראל גייט נישט גוט, דאס איז א קידוש השם, און פארקערט איז א חילול השם. דאס איז וואס מיר בעטן דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זען פון יעצט אז די קאראנא קען נישט שאטן פאר א איד וואס איז א מאמין אין שלושת עיקרים, אין ארץ ישראל זיכער נישט און נישט אין די גאנצע וועלט, און ס'קען נאר שאטן פאר שונאי ישראל. און מ'וועט זען אז פאר אידן גייט גוט, פאר אידן גייט גוט נישט נאר אויף יענע וועלט נאר אויף די וועלט אויך, ווי פאר אידן וואס זיי פרובירן נאר פתחי לי פתח כחודו של מחט גייט גוט, אין ישועות און רפואות און געלט און אלע זאכן, פאר אידן גייט גוט, דאס איז זיין די קידוש השם, וואס ווען מיר שמועסן אראפצוברענגען די שכינה קען מען נאר מיט א קידוש השם, זאל מען עס מאכן אויף דעם אופן די קידוש השם זאל זיין פשוט בפשטות קעש פאר ערליכע אידן גייט גוט, פאר אידן מאמינים גייט גוט, דאס וועט אראפברענגען די שכינה אז מ'וועט זוכה זיין צו די בית המקדש בקרוב ממש.